Ev werz bûye werzê hevgirtin û rêkeftinê ji bo yekîtî. Di heyama kêmtir ji sê mehan de Yekîtî rêkeftina siyasî li gel Goran, hevgirtin li gel Hizba Ayînde îmza kir. Meha derbasbûyî destpêka civînên Yekîtî û Ayînde bû. NRT bo yekem car aşkera kir ku Qadir Ezîz ji vir û pê de li ser yek ji kursiyên Mekteba Siyasî ya Yekîtî dirûnihê. Lê niha derket ku zanyariyên NRT rast bûn û Qadir Ezîz bû endamê Mekteba Siyasî. ڕاپۆرەکەی دوێنێی هێمن مەحمود بەڕاستی زۆر چەواشەکاری تێدا بوو، ئیعترازیشمان کرد لە بەڕێوەبەرایەتی NRT. هەڤاڵ قادر عەزیز ئەندامی مەکتەبی سیاسی یەکێتی نیشتیمانی کوردستان. من لێرەدا هەموو لایەکتان دڵنیا دەکەمەوە کە خۆم و هاوڕێکانم لە ناو یەکێتیدا هەمیشە فاکتەرێکی ئیجابی دەبین. هەرگیز بەشێک نابین لە کێشە و ململانێکان. ئەمانە ئەم زەرورەتە سیاسیەن کە لەم قۆناغەدا بۆ ڕزگاربوون لە پاوانکاری دەسەڵات و ڕزگاربوون لە کێشە و قەیرانەکان. یەکێتی دixwaze di rêya yekgirtin û rêkeftina siyasî cih û rola xwe bihêz bike, ji ber vê dibêje ku deriyê wan ji bo hemû hizb û aliyan vekiriye. ئەوە بووە کە هەموو لایەک جێ دەبیتەوە، هەموو ئەفکارێک جێ دەبیتەوە، هەموو تەیاراتێک جێ دەبیتەوە ناو یەکێتی نیشتمانی کوردستان. لەبەرئەوە ئەمە پێمان خۆش بوو کە ئەو یەکگرتنە زۆر یەکگرتنێکی باشە و پیرۆزبایی لە هەمووتان دەکەین لە حزبی ئایندە، لە حزبی یەکێتی نیشتمانی کوردستان، لە هەموو لایەنەکان. بە عام خەڵکی کوردستان وەزعی زۆر خراپە و جا لەبەرئەوە ئێمە دەبی لە ئاستی مەسئولیەت دابین هەموو لایەکمان یەکتری قبوڵ کردن زۆر زۆر باشترە لەوەی کە بچین سان دوژمنانی دەست لەناو وەزعەکان وەربدەن و تێکی بدەن. پۆستên ku bê Hizba Ayînde hatine dayîn ev in، Qadir Ezîz Sekreterê Hizba Ayînde bû endamê Mekteba Siyasî ya Yekîtî, Nesrullah Sorçî endamê Mekteba Siyasî ya Hizba Ayînde bû endamê Serkirdayetiya Yekîtî, Yasîn Nebî endamê Mekteba Siyasî ya Hizba Ayînde bû endamê Serkirdayetiya Yekîtî, Bilind Omer û Halo Mihemed û Mam Cewher endamên Mekteba Siyasî ya Ayînde maf û îmtiyazê endamê Serkirdayetiya Yekîtî werdigirin. Ji bilî va postan li mekteb û malbendên Yekîtî, endamên Hizba Ayînde cih ji wan re tê dîtin, her wiha çend kesek din bê maf û îmtiyaz in, endamên encûmenê hatine diyarîkirin. Ew kesên bê maf û îmtiyazan werdigirin nikarin wek endamên din yên serkirdayetî û encûmena navendî û malbend û mekteb biaxivin û beşdariya civînan bikin.